Сәлем ғалекум, құрметті көрермендер. Біліп жүрем жазылып, осы видеоға лайк басуды қатты сұраймын. Идейде ондай команда жоқ. Барлығы приложение арқылы білесіз. Кіреміз. Біз мына жерге кіреміз. Мына жерде біз өзіміздің единицамызды көре аламыз. Так, детализация до круга вот я, калай, конца где-то дим, остановимся. Так, на жерде мне детализация дим, вармен. Я PDF пен скачать эту кругу вот я. Конца толтрлда, я мне. Мсалами, бисмутинге салдым пополнение. Мне бисмутинге датасы. Я, ну смотри, график пенди гуртеткин. Осы. Так, арнайы календарда көруге болады. Қайда кеткенде көруге болады. Списание не үшін қайда деген сияқты. Мысалы, 2890 12 гигабайтқа кетті. 790 100 минутқа кетті. Біліп жүрегім жазылып, осы видеоға лайк басуды сұраймын.